Capo' bâdâ imam sè cerdas. Pas èbâlik, tabbat èbâca kadâ'. Tabbat èbâca kadâ'. Arowa enga' sandiwara, arowa. Pèna santrè, ro. Ècapo' kalèbun morlèkè. Matinggal bân Dulmawi. Matinggal bân Dulmawi, ya Allah, jhât nakal sè tarawih, ya. Kalèbun morlèkè maca tabbat. Mamayu, Wal. Ya, la, terakhir rè, kowa. Wa, makmum mongko. Marè ngolok salam, paghi' jâgâ polè. Matinggal usul. Interupsi. Sè molja, Pa', kalèbun morlèkè. Bânnè la marè, ghi. Abâ' anyar molaè, ya. Bâh, ma' ghellâ' maca tabbat. Iyâ, bi' engko' jhâ' èbâlik, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in. Amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi para ulama, para masyayikh, utamanya segenap pengurus Nahdlatul Ulama, baik dari tingkat cabang, MWC, dan ranting, bagus dari unsur syuriyah maupun tanfidziyah. Kita doakan, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur èpon, yang terhormat segenap panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka memperingati turunnya Al-Quran, sekaligus Harlah Muslimat Nahdlatul Ulama di Ranting Wringin Anom èghi. Sè abdhina amolja'aghin sadhâjâ nahdliyin nahdliyat, muslimin muslimat, sadhâjâ pengurus Banom NU di tingkat ranting, sadhâjâ pengurus ana' ranting, rahimakumullah wa as'adakumullah. Alhamdulillah, malem arè samangkèn bhâdhân kaulâ sareng ajunan è malem 11. È, 19. La para' tellasan. È malem 19, bhâdhân kaulâ sareng ajunan ghi' èparèngè sehat. Ghi' parèngè lanjhâng omor. Malar moghâ terrosa sehat. Ghi' terrosa lanjhâng omor. Sopajâ terbuka kesempatan kaangghuy memperbanyak amal-amal bagus, kaangghuy sango dâ' ka ajunanèpon Allah. Karena terus terang, para bapak, para ibu, apa yang kita lakukan, kong-langkong berjuang di Nahdlatul Ulama, ka'dinto pèra' èghâbâyâ sango ghu'-lagghu' ka akhèrat. Mènabi ta' aniyat aghâbâyâ sango ka akhèrat, rogi polana dâ' bâjârna. Kan èngghi? Tadâ' dâ' bâjârna. SK ghun bâdâ. Lerres èngghi? Sala SK ka'dinto para rabu bilâ ampon SK, kemudian dilantik ka'dinto berarti usaha siap. Siap napa? Berkorban. Bukan dibayar, tapi berkorban. Korban secara materi, korban secara fisik, ka'dinto kèng ya sango ka akhèrat. Kèng aterro long-polong bân Syekhona Kholil. Kèng terro long-polong bân Hadratus Syekh Kiai Hasyim Asy'ari Jombang. Bân sadhâjâ perintis-perintis jhughân terro apolong bân guru kaulâ ajunan Kiai Haji Raden As'ad Syamsul Arifin. Ka'dinto para rabu sè èarep kaulâ bân ajunan. Sè ka'dimma kaulâ bân ajunan ampon ngaghâli bâlessan neng akhèrat ka'dinto akan lebih dahsyat daripada sè bâdâ è dhunnya. Mangkana nalèkana para rabu, ulama nafsèrèn aponapa dhunnya ka'dinto èsebbhut kerangkèng, èsebbhut okoman èkaandi' orèng sè andi' iman. Oca' sijnul mu'min. Dhâddhi, ad-dunya sijnul mu'min. Dhunnya ka'dinto adalah kerangkèng, sel dari orèng yang beriman, okoman dari orèng yang beriman. Bâdâ sè nafsèrèn berarti mon orèng andi' iman berarti yap-siyap mellas bâdâ è dhunnya. Kaulâ bânnè ta' noro'a, kèng kaulâ kèra ngesrek ka pendapat nèka. Tapè pendapat yang menurut saya lebih bijak. Apa kata beliau? Sè koca' dhunnya sijnul mu'min, kerangkèng, sel, okoman èkaandi' orèng sè beriman, ka'dinto bâdâ ulama sè adhâbu manafsirin hadis ka'dinto bahwa seman-nyamanna orèng beriman bâdâ è dhunnya, soghi'-soghi'na orèng beriman bâdâ è dhunnya, ka'dinto mènabi èbhândhingngaghi kalabân nè'mat sè bhâkal èkaollè è sowarghâ, kènto ghi' padâ bân okoman, ta' sabârâmpa. Karna orèng sè bâdâ neng akhèrat ka'dinto sè bhâkal maso'a ka sowarghâ, bhâkal ngaollè, "A'dadtu li ibadiyas shalihin ma la ainun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara ala qalbi basyar." Engko' rèya nyadhiyâ'aghin èkaandi' kabulâ-kabulân engko' sè bhâghus-bhâghus panèka. Malar moghâ kita maso'a. Amin. Ma ainun ra'at. Ma la ainun ra'at, nè'mat sè ta' parna paddhâng ka mata. Wa la udhunun sami'at, nè'mat sè ta' parna èkèdhing bân kopèng. Wa la khatara ala qalbi basyar, nè'mat yang tidak pernah terlintas dalam hati. Dhâddhi, mon orèng Wringin Anom ka'dinto parna ngoladhin bâdâ compo' mapan talèbât mapan, tènggiyân. Bâdâ orèng Wringin Anom ka'dinto para rabu ngoladhi bâdâ orèng bâbinè' raddhin, raddhinan. Bâdâ orèng Wringin Anom ka'dinto angen-bângen, ngen-bângen, aghâbây dhibi', akaè-rangkaè dhibi', nè'mat yang luar biasa, ghi' lebbiyân. Dhâddhi, èbhândhingngaghi nè'mat sè èbâghi neng bâdâ è dhunnya, ka'dinto berarti nèka ghi' okoman, kènè', tidak seberapa. Oleh karena ka'dinto, kaulâ sareng ajunan sè hadir malem arè samangkèn, niat berjuang neng Nahdlatul Ulama, kong-langkong Muslimat NU, malar moghâ ngaollèya kabhunga'an neng akhèrat. Coma ta' kobâtèr mon Muslimat. Muslimat NU panèka para rabu, sèttong organisasi sè palèng bhâjheng di antara organisasi sè bâdâ neng NU. Muslimat nè palèng bhâjheng. Kor la berris. Apa èngghi? Èpanompa' pickup èlabân. Bhender, Bu? Nompa' pickup èlabân. Dhâddhi wanita tangguh. Mon ghun angèn, ta' maso'. Èlabân mala manjheng. Èlabân makè angèn. La ta' tao para rabu bahaya ta' bahaya, èlabângnga pickup èkatoju'i. Nèka mon Muslimat NU. Mon muslimin ghi' kèr-pèkkèran. Muslimin èsoro asaragam. Ta' kèra entar, bhunten. Tapè mènabi muslimat è pasar agam, ghâghâ. Di samping pajhât la terro berjuang, nèng Nahdlatul Ulama, mon muslimat ka'dinto noro' muslimatan, noro' jam'iyah, jam'iyah muslimat Nahdlatul Ulama, nèka para rabu èghâbây langkah alternatif maèlang stres bâdâ è roma. Nah, buruan. Langsung akopa'. Berarti bhender nèka. Bhender, Bu? È roma panèka para rabu andi' aktivitas. Sè aktivitasèpon ka'dinto èngghi nga' kassa' pon. Jadi, andi' rutinitas para rabu sè rutinitassa ka'dinto sampè' mabhusen. Ka dâpor, sa-sessa, ngembhân, yembhân. Stres. Bilâ bâdâ kagiatan nèng Nahdlatul Ulama, pindah dâri ana' ranting ana' ranting, pindah dâri ana' ranting ka ana' ranting, pindah dâri ranting ka ranting. Mon acarana ka'dinto ana' cabang, ka'dinto pindah, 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 dâri ana' cabang, ana' cabang, pindah, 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 bahkan ka tingkat wilayah, pindah, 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 pindah. Bu, ka'dinto èlang stres apa? Mon bâdâ è roma malolo, bilâ sè akalambhiyâ mapan? Dhu jhâ' bâdâna ameng, ghun. Tapè bilâ kalowar para rabu, ollè maraddhin nèka. Mangkana, Pa'-bapa', sè warga Nahdliyin panèka bilâ rajina panjhennengngan noro'a muslimat, bâghi. Bâghi. Dhâng-kadhâng para rabu pas ghi' èya-ciyaèn. Huh, mon ka muslimat ma' cè' bhâjhengnga tapè pagghun abhânta orèng. Empèyan jâwâb, Bu. Arè engko' noro' ghi' abhânta, ta' noro' sara'an polè. Ampon. Mandhâr istiqomah, ta' ènggi? Mandhâr istiqomah. Karena kita para rabu tidak mengikuti bagaimana pada waktu dulu perintisan Nahdlatul Ulama. Sè ghi' dhimèn ka'dinto para rabu tantangannya sangat luar biasa, rintisan ka'dinto sangat luar biasa. Karena bâkto ka'dinto para rabu ghi' ta' mardhika, kan? Dhâddhi, belum zaman kemerdekaan, ka'dinto tantanganna luar biasa. Mosona bânnè pamarènta, Bâlândhâ. Dhâddhi, èbâng-tabâng, èbâng-tabâng. Ta' sakonè' kèyaè sè syahid yang wafat. Ta' sakonè' kèyaè sè èokom. Yang pojhur kèyaè dhimèn ka'dinto, masya Allah, para rabu, setrum cè' rajâna. Bâdâ sè maso' ka okoman pas ta' seddheng okomna. Èpakalowar. Mola ta' seddheng. Ma' pas bisa can ghudhâ. Labângnga ghuru pas ta' seddheng. Bâdâ can èpamaso' ka okoman pas lèndhu malolo okomna. Bâdâ ca'èpon èpamaso' ka okoman pas mèrèng okomna. Dhâddhi makè Bâlândhâna ngètèk. Anapa? Karna orèng dhimèn ka'dinto atapa. Lah samangkèn aman ghâllu, ya ta' atapa, Pak. Atapa, Don? Enga' ghulâ bân sampèyan panèka. Ngakan, jhâ' nèka ghulâ la ngakan du kalè. Abhuka la marè, Pak, ghi' buru ghi' bherri' dhâ'âr polè. Pak, mandiyâ ka polè. Ya, marè dâpa' ka mobil, marèn molè ka Madhurâ, anganga, Pak. Jhâ' aghellâ' dâ' padâ rèya. Wong dhimèn para rabu mangkana dhimèn saos bi' Nabbhi ghi' mondhuk ghi', mondhuk. Bâdâ andi' pottra mondhuk. Ka'dinto kalimat orèng seppo, "Pakorang ajhâr," èko. Bânnè korang ajhâr, korang ajhâr, pakorang ajhâr, patobuk ngakan, patobuk ngènom, patobuk tèdung. Dhâddhi mon la tobuk tèdung, ta' patè tèdung. Mon la tobuk ngènom, ta' patè ngènom, berarti apowasa. Patobuk ngakan berarti ta' patè ngakan. Pakorang ajhâr, dhâddhi jhân ajhâr, jhân korang, jhân korang. Kullama izdada ilmi izdada jahli, jhân tamba tang èlmo, jhân tamba budhu. Terros ajhâr, ajhâr terros. Mangkana war-kalowarna lambâ' sèpa. Samangkèn jhâ' rèng la kabbhi bâdâ fasilitas ampon èmanja, ghi' nga' nèka, mon. Mangkana dhimèn ka'dinto bâdâ kèyaè ka'dinto sè morok, ya, mon. Morok kètab ka'dinto angghuy seppet. Ghi' dâ' lampu, ghi' dâ' napa, seppet ka sè èobbhâr, pas sambi serrop sè nèka. Istiqomah morok. Lambâ' ghi' tadâ' lampu, bânnya' rèng ngarang kètab, mangkèn tèra' lampu, ta' patè bâdâ ngarang kètab, maca ta' tao. Wah, dhâddhi ngarang, maca ta' tao. Oh, jân budhu, jân dâ' budi, pon. Mandhâr ghi' mat-salamet, ah. Pon, ghulâ memberikan apresiasi yang sangat tinggi dâ' ka muslimat Nahdlatul Ulama ranting ka'dinto, malar moghâ terrosa istiqomah, malar moghâ terrosa istiqomah. Tantangan apapun, bhânta dâri war-lowar, sudahlah, ta' osa ding-ngèdingngaghin. Tèghâl, ghulâ bân panjhennengngan mangkèn ka'dinto, Nahdlatul Ulama begini, begitu, begini, begitu, begini, begitu, ta' osa ding-ngèdingngaghin. Sè pentèng ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto niyat ittiba' dâ' ka manhaj salaf. Ittiba' dâ' ka manhaj bângaseppo kaulâ bân ajunan. Karna orèng sè palang ka'dinto, orèng sè bhâkal ancor ka'dinto pasèra? Orèng sè bhâkal ancor èngghi ka'dinto orèng sè kalowar dâri manhaj bângaseppona. "Man kharaja an manhaji aslafihi." Ka'dinto pas pagghun palang. Mon terro dhâddhi orèng ontong kadhi ponapa? Mon terro dhâddhi orèng ontong, atoro' dâ' ka manhaj bângaseppona. Panjhennengngan lambâ' aghuru ka Sokoraja, panjhennengngan lambâ' aghuru ka Tanjung, panjhennengngan lambâ' aghuru ka ka'imma-ka'imma. Terros toro' ghuru, dâ. Toro' bângaseppona. Insyaallah mènabi terros atoro' bângaseppo, karna terros atoro' ghuru, panjhennengngan setrumma sajân tèngghi. Maka panjhennengngan ka'dinto è dâlem atèna sajân semma'. Karna beliau-beliau ka'dinto sè ngaterraghi kaulâ bân ajunan dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghin, kaulâ bâdâ sè matorraghi dâ' ka muslimat Nahdlatul Ulama, bagian muslimin, tèghâl ta' osa ano-ano, panjhennengngan ngampong mangkèn. Dhâddhi, Nahdiyin nèka ngampong ka Nahdiyat mangkèn. Muslimin ngampong ka muslimat. Dhâddhi, kaulâ bânnya' abahas muslimat karna nèka sè andi' ghâbây. Para ibu-ibu, bapak-bapak neng-neng ghâllu. Torè aroko' bhâi. Para ibu-ibu sè bâdân kaulâ molja'aghin. Bu, jhâ' sakènga tadâ' orèng bâbinè', ya ulang, jhâ' sakènga tadâ' orèng bâbinè', mushaf Al-Qur'an, bânnè Al-Qur'an, lho, mushafa. Mushaf Al-Qur'an mangkèn nèka ta' kèra bâdâ. Sèra sè adhâbu ngan Syekh Muhammad bin Ismail Az-Zain. Kaulâ mèreng dhibi' bâkto ka'dinto beliau ngèssè. Ngèssè ka'dimma? Di Pondok Pesantren Ummul Qura As-Suyuti dalam rangka wisuda tahfidz Al-Qur'an. Beliau adhâbu, dâri Mekkah langsung hadir bâkto ka'dinto, ghi' bebas rabu keluar Arab, keluar Mekkah. Syekh Muhammad ka'dinto para rabu adhâbu saka'dinto. È bâktona bâdâ usulan, Al-Qur'an ka'dinto èpapolonga, ètolèsa, kadhi samangkèn ka'dinto. Maka ka'dinto terjadi perdebatan panjang, boleh atau tidak, karena ini tidak pernah dilakukan oleh Nabi. Kemudian singkat carèta, bahwa beliau-beliau ka'dinto pas setuju, asalkan ada bukti otentik ketika mau menulis. Contoh, nolèsa Fatihah umpama. Kodhu bâdâ bukti otentik, lambâ' Fatihah arè bâkto toron sapa saksèna? Kaulâ, napa buktèna? Nèka. Sanèka. Nèka bâktona surah Al-Baqarah ka'dinto pasèra? Sè anu, bâktona toron sèra saksèna? Kaulâ, napa buktèna? Panèka. Begitu. Setelah dikumpulkan, kumpulkan, kumpulkan, ternyata ada dua ayat terakhir dalam surah At-Taubah tidak ada yang punya bukti otentik. Posang. Ghun karè dua ayat. Napa ayaddhâ? "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum, harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu, 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim." Bâh, nèng-onèng para rabu la posang-posang bâktona ka'dinto, pas bâdâ orèng bâbinè' panèka ausul, "Abdhina andi' buktè, ko." Pasèra orèng bâbinè' panèka? Hafsah, pottra binè'en dâri Sayyidina Umar. Sayyidatina Hafsah bâh adhâbu, "Kaulâ andi' buktè, nèka buktèna." Nah, pada waktu itu, Betapa bahagianya beliau-beliau karena kalabân bâdâ buktè dâri Sayyidatina Hafsah, maka mushaf Al-Qur'an sampè' mangkèn pas bâdâ tertulis. Maka kesimpulannya, andaikan tidak ada muslimat, saya ulang, andaikan tidak ada muslimat, maka mushaf Al-Qur'an sampai sekarang tidak ada. Karena muslimat, mushaf Al-Qur'an itu ada sampai sekarang. Nah, nèka jasana. Kèng ghun jhâ' akopa' malolo. Baca Qur'anna. Nèka pagghun akopa' malolo hore-hore. Tapi ternyata Qur'anna ta' èbaca, karena Qur'an ka'dinto èpakon sareng Allah ka'dinto èpakon maos. Kalimat pertama sè toron, "Iqra'," bacalah, bânnè lihatlah, bânnè peganglah, bânnè letakkanlah. Tapi baca, bacalah. Tapi sè bânnya' mangkèn, letakkanlah. Artèna sabâ'lah gitu. Akhirnya karena terlalu lama disabâ'lah, pas akhirnya ngebbuklah. Dan banyak bâng-sabânglah. Èngghi napa mboten nèka? Nga' mangkèn nèka, Bapak, Ibu. Mangkèn ka'dinto para rabu. Jhâ' sakèng mosèm panèn, panèn tebbhu. Ngerti ya? Jhâ' sakèngnga panèn, panèn tebbhu. Pola mangkèn nèka polana semma' bân tebbhu. Kèng sè lucu, sè andi' tebbhu ta' tao ngakan tebbhu. Maso' akal? Mon è Jember rambutan. Bilâ panèn para rabu sè andi' bhungkana rambutan ta' tao karassan rambutan. Juwâl, ah. Juwâl. Ama' cerdas. Juwâl. Sè andi' Qur'an ka'dinto kaulâ bân ajunan. Betul? Kok bisa Kiai mawa, kok bisa kita yang punya? Allah jelas dalam Al-Quran. "Tsumma aurasnal kitabal ladzina istafaina min ibadina." Maka kemudian Kami wariskan Al-Quran itu kepada hamba-hamba Kami, pilihan-pilihan Kami. Ghânèka rèng Wringinanom non. Rèng Sembagus, pon. Èngghi kaulâ polè. Rèng Pamekasan, pon. Dhâddhi andi' kita Quran itu. Tapi mengapa ternyata yang banyak mengambil manfaat di luar orang kita? Gitu loh. Sehingga orèng sè bânnè Islam kudu neliti Al-Quran, kudu. Sampè' para rabu bâdâ orientalis ka'dinto neliti kekurangan Al-Quran. Kira-kira apa kekurangannya Al-Quran? Semakin diteliti, tidak menemukan kekurangan, justru menemukan apa? Kehebatan-kehebatan, kelebihan-kelebihan. Akhirnya mereka yang dulu tujuannya ingin merusak Islam, nama baik Islam, nama baik Al-Quran, akhirnya mereka harus bertekuk lutut membaca dua syahadat. Ghulâ bân sampèyan, nah, anda biasa, jhâ' sè andi'. Jhâ' sè andi'. Ya, ndak ada apa. Ghulâ bâdâ sè èkoca'aghi è colo' kèng tako' sampèyan parasaan. Ta' napa, ngghi? Èdingngaghi. Ta' langkong saporan, saporan. Rèng mangkèn bânnya' muslimatan. Sè terro ka binèna sampèyan nèka bânnya'. Ngghi, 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 ghulâ marè, Mas. La, jârèya. Ko', la, arè, ente' ghâllu. Sè terro ka binèna sampèyan ghânèka bânnya'. Napa ghulâ ma' mator sanèka? Empèyan dhibi' seakan-akan ta' ngarghâi ka binèna empèyan. Bhender, ghi, ghi? Oke. Maso', maso'. Maso'. Sallallahu wasallam barik alaih. Dhâddhi, para rabu, sè terro ka binèna sampèyan nèka bânnya'. Kèng sampèyan pas ta' ngarghâi ka binèna sampèyan. Seakan-akan binèna sampèyan tuh biasa-biasa. Padahal luar biasa. Jhâ' sakèng ghânèka lepas dâri sampèyan, bânnya' sè aghântè, yâ, kan? Mon ta' maso' akal, ghulâ dâlla jhâu entara ka ka'anto, Pa'. Jhâ' nèka la marè pèkkèr bi' ghulâ mon èko. Jadi, sebelum nikmat itu hilang, coba kita ingat satu adagium, nikmat itu baru terasa jika sudah tiada. Nèka rèng, anu, rèng lalakè'. Wahai ibu, sè terro ka lakèna sampèyan nèka bânnya' kèya. Iyâ, iyâ kan mellè anu, kè mellè seimbang dâ' iyâ, ro. Oke, dhâddhi sè terro ka lakèna sampèyan nèka bânnya'. Kèng bi' empèyan èangghep oleh karena itu ngèrèng, sè lakè' jâgâ, sè binè' jâgâ, padâ ladhinin, sè binè' ladhinin, sè lakè' ladhinin, ma'lè ta' padâ bân ka'-bhungka'an sè ghi' buru bilâ abuwâ, sè andi' bhungka ta' mèlo. Lerres, ghi? Conto polè. Nèka polè. Bhâbhi ghulâ sampèyan. Puasa Ramadan. Yang punya puasa itu kita. Karena khitabnya ke kita, "Ya ayyuhalladzina amanu," betul? Kita loh. "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Itu kita. Ternyata rèng Kristen apasa. Sèra, Ruben Onsu. Apa? Ruben Onsu sampè' mangkèn apowasa. Kèng ta' Islam, tan. Anapa, nyan? Karena saya tahu kalau puasa itu sehat. Dhâddhi abhuka sahur, kèng ta' kèra ollè ghânjhârân, tan. Ma' pas rèng lowar sè apasa. Rèng Islam mangakan. Sè andi' lho. Torè jhâ' juwâl malolo. Wa'-buwa'an jhâ' juwâl malolo, rasaèn gitu loh. Mangka dâri ka'dinto dân kaulâ bân panjhennengngan, para bapa', para ibu, mènabi dân kaulâ bân panjhennengngan hadir è tempat ka'dinto. Yo, apa kata Syekh Abdul Qadir Al-Jilani? Bâdâ kètab nyamana Jala'ul Khatir, yang pertama kali harus ditanamkan dalam hati kita ketika kita berpuasa, segera bersyukur kepada Allah karena kita telah diberi kekuatan untuk bisa melaksanakan ibadah puasa. Oh, ta' ghâmpang, Pak. Bâdân sampèyan mangkèn panèka. Anapa sampèyan ma' hadir? Sampèyan mangoca', "Jhâ' sehat." Bo, bânnya' sè sehat ta' hadir. Sampèyan pas ngoca', "Yâ jhâ' kaulâ sempat." Bo, bânnya' sè sempat ta' hadir. Berarti napa? Karena sampèyan dipilih oleh Allah untuk bisa hadir. Mangkana Syekhona Khalil, Syekhona Muhammad Khalil, Bhângkalan ka'dinto para rabu aghâdhuwân rotib Syekhona. Ghuruna Ki As'ad Syamsul Arifin, ghuruna Ki Hasyim Asy'ari Jombang, ghuruna Ki Wahab Hasbullah. Ka'dinto para rabu aghâdhuwân rotib. Ghulâ sè cè' kasambun ka Syekhona Khalil, Kèyaè. Kan èngghi, Kèyaè. Mènabi bâdâ pesantren, pangasona panèka wali, jhâ' pon abdhina wajar bân biyasa, Kèyaè. Mènabi Syekhona Kholil nèka bânnè ghun pangasona sè wali. Trè-santrèna pas èpadhâddhi wali, ma' bisa. Ma' pas bâdâ produk wali rèken. Jhâ', torè makè bitongnga, pas bitong santrèna Syekhona Kholil, jhâ' pas wali. Tolè ghilir molaè dâri Banyuwangi, ta' osa jhâu pon, tapal kuda pon. Banyuwangi, Situbondo, terros kemudian ka Tanjung Paiton, pas terros ka Karaksan, ka Pajarakan, terros ka Boroj. Jhâ' pas wali kabbhi. Jhâ' èbâdâ'â rèng bacaan ghulâ. Masya Allah, apa polè pas kèyaèna ghâllu, la. Jhâ' rèng santrèna polè pawali kali. Iyâ, ya, mon sampèyan taowan bân ghulâ, jhâ' rèng-rèng kanto sampèyan. Ki As'ad. Èngghi laonèngan sampèyan, jhâ' rèng-rèng kanto sampèyan. Kadhi ponapa Ki As'ad, sepak terjangnya Ki As'ad, kadhi ponapa karomana Ki As'ad. Padahal dhimèn ghun ca'èpon segudhân nokangèn nèng è dâlem. Nokangèn, nokangèn rowa, ya. Ghun èpasènè ka pas wali. Lah nèka ghulâ Syekhona Kholil Huh, ma' bisa. Apa kèng limited edition? Artèna makalowar sakalèyan, pas ta' makalowar polè. Kaulâ terro para rabu jhâ' è ka'emma pondhuk sapanèka sè memproduk nga' nèka nè. Torè ana' pas dhuli pamondhuk. Lha sampè' mangkèn ghi' tadâ' pengumuman jhâ' è ka'emma. Pon, pon, ghi. Lha, Syekhona Khalil kènto ghâdhuwân rotib, è du'ana ka'dinto sè èsokkorè bâdâ tello'. È du'ana kèn. Alhamdulillahi ala ni'matil iman. Alhamdulillahi ala ni'matil Islam. Alhamdulillahilladzi waffaqani li hadhihi tha'ah. Sanèka pon. Mon sampè' Allahumma alhimni rusdi ka bâbâ, ta' paha tahlil la rè. Lanjhâng ghâllu. Allahumma alhimni rusdi. Pon ta' lanjhâng ghâllu. Alhamdulillahi ala ni'matil iman. Segala puji bagi Allah, saya bersyukur atas nikmat iman. Alhamdulillahi ala ni'matil Islam. Segala puji bagi Allah, saya bersyukur atas nikmat Islam. Alhamdulillahilladzi waffaqani li hadhihi tha'ah. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan kekuatan kepada diri saya untuk berbuat kebaikan ini. Nah, kaulâ bân ajunan nèka alako kabhâghusân bukan karena kekuatan kita, karena memang kekuatan dari Allah. Mangkana disebut, "Wa ma taufiqi illa billah." Ya ghân bhâjâng bhâi adâ' rèng ngoca' siap pasaktè'èn. Makè tentara ta' ngoca' siap, ta. Padahal tentara bân polisi nèka mon abhânta ta' kèra lopot dâri siap. Yâ, makè Banser napa nèka kan la èlatè siap. Anu, Pak Banser, siap. Siap, oh. Nèka jhât la militer tuh siap. Dhâddhi makè tanya'aghi nama, nama siapa? Siap, Ilham. Siap, bâdâ siap, Pak. Umur berapa? Siap, 30. Dah, iya. Istri berapa? Siap, satu. Umur berapa? Siap. Dhâddhi, bâdâ siap. Kèng mon teppa' ka solat, pas ta' siap. Hayya 'alas shalah. Siap, adâ'. Makè pagar Nusa, ta' kèra bakal. Ta' kèra ngoca' siap. Tapè bhunten. Hayya 'alas shalah. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Tapè pabâli ka Allah. La puasa Ramadan nèka pabâli ka Allah. Sokkor, sakalangkong, ya Allah, abdhina pakowat sampè' mangkèn. Bobok berrâ' Messer, ya. Jhâ' molaè ghu-lagghu ta' ollè mandhâ' rom. Jhâ' la mellè aèng Alamo, rè Alamo, rè. La mellè aèng Alamo tèngghi, pèssèna dhibi' la ta' ollè ngèco, rè. Molaè dhâri ghu-lagghu ghun èabâs molaè. Èabâs molaè. Dâmma, Cong. Dâmma, Cong. Vokalis jârèya. Ah, bâdâ vokalis buru kadâ', Cong. Dhâddhi, nèka, Alamo panèka ta' ollè ngèco'. Dhâddhi, ollè mellè dhibi', molaè dhâri ghu-lagghu èabâs molaè. Tako' sè ngènom. Usaha dântè' maghrib. Sampè' bâdâ orèng nolès status WA, "Yang mengerti perasaanku hanyalah adzan maghrib." Acora' sara'an bân pacar, ro. Maghrib. Allah, adzan maghrib. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto para èberri' kakowadhân bân Allah. Alhamdulillah. Mangkana mon ta' kowat, makè tèdung ta' arapa. Tèdung, tèmbhâng ngènom. Mangkana sampèyan jhâ' su'udzonan mon bâdâ orèng segghut tèdung è powasaan. Sè pentèng abhâjâng. Abhâjâng, marè abhâjâng, wirid, tèdung polè. Neng-neng, wah. Jhâ' san-rasanè. Aro kèng ta' kowat. Dhâddhi temmo marè bhâjâng asar polè la lelemma tèdung polè. Apa tèmbhâng, Pak? Apa tèmbhâng co'-ngèco'? Pas ngènom, tango' ngèdhâ'â. Tèdung jhâ' su'udzonan, la torot, nah. Èngghi empèyan. Jhât la pas molè ghi' kènè'. Wah, bâdâ makè la towa ghi' buru kennal kapowasaan. Wah, bâdâ. Bâdâ. Ghi' buru nyellam ghânèka. Ala dâteng polè, yâ. Dâmma HP-na, Cong. Bâgi-bâgi. Iyâ la. Yuk, kèngèng mènta ibu nè. Sip. Bagus, panjang. La ngènjhâm HP-na kancana jârèya. Tako' mènèng ku YouTube, bro. Dhâddhi, para rabu, panjhennengngan jangan su'udzon. Bâdâ orèng ta' tarawih, umpama, jhâ' su'udzon. Ta' osa su'udzon masalah-masalah ta' tarawih ghânèka. Dhâddhi, kan sè pentèng apasa. Ajhâk atarawih. Mungkin ta' bisa duwâ' bâdâ bârâmma. Èngghi napa bhunten? Mangka dâri panèka para rabu, mangkèn nèka malem 19, ghi. Arè, mon ta' ètong-bitong jhâ' la para'. Terutama bagian po-seppona, nèka jhân para' nèka mon ghi' ta' mellè kalambhi anyar. Kalambhi ghi' ta' mellè. Ana' la pal-pal malolo. "Bu, bilâ, Bu, sè mellè, Bu? Bu, bilâ?" Lekkas tellasan nèka. Padâ bânnè bu-tebu. Kèngèng kaandi' na'-kana' nè'-kènè', sè nè'-kènè' sè terro akalambhina anyar, abit tellasan. Jhâ' kabhuru, kalambhi anyar yâ bâs malolo. Kèng mangkèn ta' padâ bân lambâ', mon ta' ghi. Mon lambâ' jhâ' samalem ta' ngèddhâ. Sè terro akalambhina, kadhâng sapatuna èangghuy marè Isya. Ma' onèng sampèyan, maksudnya, jhâ' ghulâ sanèka lambâ'. Alhamdulillah. Mon embiyan kan mau bersyukur bukan baju baru mangkèn. Kenapa? Polana ambu apasa'a. Ambu apasa'a. Pas ngakan dâpa' kaman-kaman. Fi kulli makan, makan. Jadi, fi kulli makan, makan. Dalam setiap tempat, makan. Entar ka mattowa, makan. Entar ka kaka', makan. Di mana-mana, maghrib, adâ' bu-abu, Pak. Fi kulli makan, makan. Hah? Èpakon nyèssa. Napa ya? Hah? Aèng dâri nyèssa. Bâdâ kamma? Bâdâ bâkento. Kalangkong. Soro kon bâkabit. Yâ, mon la aèng leddu'ân. Sangko. Wah, rèpot mon la bâdâ nyèssa, nè. Arè, ruwet kalakowan. Èngghi, èngghi, èngghi. Siap, siap, siap. Siap. Kawan. Duh. Masya Allah. Arè nèka bânnè jân abit mon bânnya' lu aèng. Jân sakejjhâ' jhukemmè ghulâ. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi, ngakan, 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 dan ngakan. Puasaan. Alhamdulillah, puasaan mangkèn panèka cuaca saè, ta' ghi? Cuaca saè. Bân alhamdulillah, ta' patè bâdâ musibah. Terros aman. Terros aman. Panjhennengngan mènabi bâdâ pa-ponapa, jhâ' takerjhât. Karena apa yang terjadi di luar belum tentu terjadi di daerah kita. Jhâ' takerjhât. Tawakkal bhâi ka Allah. Napa polè mangkèn pan-pasaan. Pon, sè nomer 2 untuk muslimat kaulâ matora. Ibu, ajunan ka'dinto mènabi berjuang è jhâlânna Allah. Èngghi? Mènabi berjuang è jhâlânna Allah. Noro' lalampana para bângaseppo, noro' lalampana para ghuru, noro' lalampana para muassis Nahdlatul Ulama. Nèka sè parlo èkaghâli, bersyukurlah kepada Allah. Sèra onèng dâri sadhâjâna parjuwanganna sampèyan sampè' nyapcap ka na' potona sampèyan pas dhâddhi orèng bhâghus. Pas dhâddhi orèng saleh salehah. Tha'atul usul tanfa'ul furu', bânnè furu'. Furu'. Olan bakrawan rèya. Tha'atul usul tanfa'ul furu', bânnè furu'. Ta'at ka bângaseppo, bângaseppo enga' sampèyan nè, rèng seppo nèka. Kan ta'at, ghi. Noro' berjuang, ikhlas berjuang è jhâlânna Allah, ikhlas berjuang. Maka malah bhâkal bermanfaat dâ' al-furu', na' poto. Nèka sè èkoca' pas dhâggi' dâpa' ka dalil karowa, "Idza taba aslul mar'i, tabat furu'uhu." Bhâghus bângaseppona, insyaallah bhâkal bhâghus na' potona. Alhamdulillah. Ya, parkara sampèyan pas ngoca', "Kaulâ la berjuang, ghi. Muslimat NU noro'," èkowa. Bâ'na dân kaulâ makè towa, ampon noro' kèya ka anu kaulâ. Apa ro sè bâk ngodâ'ân polè è bâbâna muslimat? Fatayat. Si onjâ apal kèna. Kaulâ noro' kèya, makè la muslimat kaulâ la towa, kaulâ noro' fatayat kèya. Makè la fatayat bâk lambat rè kan. Fatayat expired ongghu. Fatayat nèka kelompok muda NU kan, èngghi. Èngghi, kaulâ noro' kèya. Kèng napa kaulâ ma' pas ana' nèka pas ler-meller kèya? Ghi' ta' èkaposang la dâteng, ghi' ta' ètolè la èlang. Tèngghâl nèka ujian. Karena manossa panèka, Ibu, ta' kèra lepas dâri ujian. Bâdâ orèng dhâng-kadhâng è dâlem odi'na ka'dinto ta' akor bân lakèna. Bânnè bâdâ, bânnya'. Bâdâ orèng ta' akor bân rajina, bânnè bâdâ, bânnya'. Kèng kaulâ matora ka pa'-bapa' sè bâdâ sè hadir. Seghel-pegghellâ sampèyan dhuli nyèngghâ. Sè ulang, empèyan mon atokar bân binèna, seghel-pegghellâ sampèyan dhuli nyèngghâ. Anapa? Sètan bâktona abâ' nèka pegghel, sètan ghuru, anu, napa ju-jujju sampèyan. Tako' emosi tèngghi, pas colo' tako' talocor ngoca' talak. Polana bânnya' ka'dinto dân kaulâ kadhâtengan tamoy, aromasa kasta dâlâ ngoca' tellak tello'. Pas nyarè hèla'an, nyarè hèla'an, nyarè hèla'an. Pas nyarè bâ' bâdâ tellak tello' panèka terjadi dalam satu tempat, kaulâ ngoca' tellak tello kalè bâ' terjadi, ya sèttong napa tello'. La kasta. Padahal rumus umumnya ka'dinto kan bâdâ, bahwa salasun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Bâdâ tello' sè ngajhâk ghin-maènan, serius dhâddhi, aghâjâ' dhâddhi. Emosi dhâddhi, ta' emosi dhâddhi. Termasuk èngghi ka'dinto tellak. Sanèka, para. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan nèka mènabi bâdâ kisru, bâdâ kisru di antara keluarga, nyèngghâ. Nyèngghâ. La kakan tebbhu sanèka. Dhâddhi angghep tebbhu karo binèna. La pampes-pes. Nyambi arè' kor jhâ' peddhângaghin. Entar ka sabâ ngarè' pakanè sapèna. Jhâ' rèng emosi panèka sasa'at. Sambi pèkkèr, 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 dibudin rendhâ. Kèng mon pas sampè' è bâktona ka'dinto, èla'jân bân sampèyan bân sè binè' pas solang pacarapa', dhâddhi pas. Walaupun, ghânèka bâdâ walaupun, tellak panèka walaupun halal, tapi halal yang paling dibenci oleh Allah. Ngartè? Paham, ghi? Mangkana bu-ibu panèka, ta' ghulâ ta' langkong, panjhennengngan kadhâng segghut emosi sesaat, kè'-lakè' segghut emosi sesaat. Lah nèka jhâ' ladhinè. Kaulâ kalowar. Mon kè'-lakè' lebur marung, lentar ka bârung. Mencos. Tello' lèma'. Sèngko' ta' tao, jhâ' ko' tao kèya. Tao kèya. Lah, mana tello' lèma'? Jhâ' tarowan, kampèyan kopèng bhâi. Kè mon mattowan jhâ' kampèl. Jhâ' mattowan è kampèl. Ana' nèka polong tèdung. Bapa'na ngampè kopèng. Ètanya'aghi ka mantowana, "Ma' kopèngnga èpakampè mattowana?" "Sampèyan ma' noro' amaèn." Dhâddhi sampèyan sè amaènan bân mantona todus tako' kala. La maèn bân sakancana bhâi. Sabâb mon bâdâ è bârung, nèka bânnya' anu, karna sanèka ghi, nèka ghi. Insyaallah teppa' nèka. Sanèka. Nèka menurut penelitian saya. Betul, èdingngaghi. Orang dapat musibah itu akan selesai dengan sendirinya bila kita mendengar orang mendapatkan musibah yang sama atau lebih besar dari kita. Contoh, kaulâ nèka keluarga sakè' malolo, sakè' malolo. Pas kaulâ onèng curhat kaulâ gara-gara sèttong kèyaè. "Bung, du'a, Kèyaè, keluarga abdhina sakè' malolo, èoperasi malolo, Kèyaè." Kèyaè adhâbu sanèka, "Ghi' bâdâ tapè Kè Musleh, ko." "Bâ bâdâ ghi', Kèyaè, ko." "Pendhânan ghi' nèka." "Bâ, pendhânan kadhi ponapa, Kèyaè?" "Dhi' kaulâ matè, pon." Bhunten, èsto, èsto. Billahi nèka. Bhunten, èsto, billahi. Lah nèka kaulâ papèkkèran bherrâs, Pak. Iyâ, iyâ. Aro la tadâ', tang dhi' ghi' bâdâ. Dhinè tambâ'ân. Dhâddhi, paham? Jadi, orang itu akan merasa selesai bilamana pas ngèdhing bâdâ orèng sè andi' musibah sè padâ, napa polè bâdâ sè sara'an. Dhemmang, Pak. Mangkana jhâ' neng-ennengngan bi' kadhibi'. Tako' araddhâ'. Bherri' jhâlân, dâ' emma'. Oh, molèya, ghi. Oh, Nyaè. Èngghi, pon, èngghi. Betul. Oh. Oh, mangkana kita lowang, lè. Dhâddhi, sampèyan mon andi' masalah, mon andi' musibah, sabidhing-idhingngaghi dhâri orèng. Kadhâng nèka sè aromasa berrâ', polana aromasa jhâ' sampèyan andi' musibah palèng berrâ'. Berrâ', Bang. Dheng-dheng pèkkèr. Bâdâ sè sara. Ompama sampèyan andi' musibah, ana'na moller. Pas acarèta ka sèttong orèng, pas ngoca', "Ngabi' bârâmpa nèng sampèyan?" Wah, ambo sepèda ghi' dhi' ghulâ èjhuwâl. Dhi' ghulâ motor duwâ' èjhuwâl. Sapa sara engko'? Marè, Pak. Iki. Anapa manè? Kèng ghun ghulâ bân sampèyan ta' langkong nyo'on sapora. Ka'dinto dhân ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto, para bapa', para ibu. Sè mangkèn ka'dinto mangkèn ka'dinto hadir. Torè kita perbanyaklah bersyukur kepada Allah. Apapun yang terjadi, itu pasti adalah terbaik bagi kita. Terbaik bagi kita. Lakè binè kadhâng la kor-akor, ta' lem nyaman bân ana'. Terutama andi' ana' la pon labin-kabin, kadhâng bâdâ bhâi ghesekan. Sè mattowa la ta' cocok ka manto. Sè manto la ta' cocok ka mattowa. Bhender? Sè mattowa bilâ eri'-berri' la pas korang malolo. Neng-enneng rè. Andi' manto sapanèka jhughân ta' cocok. La man-aman manto bân mattowa. Tatangghâ. Abâ' mèskèn èco-koco. Soghi èangghep arajâ. Arè andi' sebbhu' biru pagghun. Dhâddhi, sampèyan mon terro soghi, mellè sebbhu' bârna biru. Pas ngoca' sebbhu' biru, ta' la bhender. Nah, padahal ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto biyasa-biyasa, sè. Kèng dhân ghulâ bân panjhennengngan sè hebat nèka ampo mencuri start. Apa mencuri start itu? Laènna ngèdhâ, sampèyan jâgâ. Laènna tèdung, mon malem sampèyan jâgâ mator ka Allah. Ya lebbi barokah. Wong rezeki itu ditentukan dari, bâng-labâng rejhekkè bânnè bâdâ è bhumè. Kèng ghun ètotta' ka bhumè. È dimma labâng? Bâdâ è langngè'. Kongang sampèyan ta' toman mokka'an ka langngè'. Ta' to èarjhu nèng langngè', dhâddhi ta' patè kalowar, ta. Sekkèlen. Bi-mbiyan yarju, bi-mbiyan. Yarju, Rabbi yassir wa la tu'as-, èngghi. Sossa-sossa èlang, capo' sholawat nari. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqad. Locot pas sè èlè'-talè' ro locot. Molo. Locot. Dhâddhi bâdâ orèng bâbinè', para rabu, parabuwân-parabuwân, sampèyan andi' ana', la bâktona kabin, bâktona bhâkalan, pas ta' lè mabhâkalan. Bilâ bâdâ rèng mènta, burung malolo. Kadhâng mon ta' kèng dâri sè binè', dâri sè lakè'. Bâcaan orèng, kennèng kancèng. Capo' sholawat nariyah, tanhallu bihil uqad. Locot, Pak. Kancèngnga locot. Bânnè kancèng kalambhina. Arèya pèkkèranna pagghun dhâsar, yâ. Dhi-budhina la, anu, bâdâ orèng-orèng sossa malolo ta' nembhungan, sossa malolo, sossa malolo. Capo' sholawat nariyah, wa tanfariju bihil kurab. Adâ' lobâr sossa-sossa. Èghântè'èn ka bhunga, tanfariju bihil kurab. Pas èkaollè, napa sè èkaterro? Sè hajat-hajat èkaollè. Terros begitu. Padhi-budhina dhâddhi orèng sè husnul khatimah. Yarju yatas. Mangkana ca'èpon padâ bân tisu panèka. Nganèka. Bâdâ duwâ' labâng dhin kaulâ bân ajunan. Dhâddhi panèka tong-sèttong nèka andi' duwâ' labâng nèng attas langngè'. Labâng sè sèttong panèka labâng kalowar maso'na amal. Dhâddhi sampèyan nèka mangkèn alako pekerjaan baik nèka èlaporraghi ka attas langngè'. Srèt, laporraghi. Sè sèttong labâng panèka kalowar rejekkè. Dhâddhi kalowar rejekkè. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan nèka mala rabu duwâ' panèka. Bâdâ labâng nèng è attas. Dhâddhi bâdâ è langngè'. "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Rejekkèna bâ'na jârèya bâdâ è langngè'. Bân apa sè èjhânjhiyaghi ka bâ'na bâdâ è langngè'. Walaupun dalam tafsir disebutkan, "Wa fis sama'i rizqukum" nèka ojhân. Tapè bâdâ sè adhâbu pajhât murni rejekkè bâdâ è langngè'. Dhâddhi mon lem-malem, jâgâ. Ngèdhâ. Terutama powasaan panèka. Nèka malem mustajab. Enga' mangkèn nèka la istiwa ampon pokol 10.30. Mangkèn pokol 10 WIB. Nèka terutama ca'èpon bâdâ riwayat para rabu ka Nabi Musa. Ghu-lagghu ommaddhâ Muhammad rèya bi' engko' èberri'na Ramadan, bilâ la mowana tè-potè olaè bibir lengngan tang-tak nglothak, ajârèya antara engko' bân tang kabulâ sè ommaddhâ Muhammad jârèya la tadâ' lèng-alèng sama sakalè, mènta apa bhâi bi' engko' èberri'na. Nah, nèka dâpa' pon, jhâ' tang nglothak pon. Bibir nèka la tang nglothak mangkèn. Nèka. Nèka, mowa nèka. Nèka bânnè cè' ghântengnga, bânnè cè' raddhinna. Iyâ, bâsaghi bi' ghun. Potè olaè. Bânnè matè, yâ, yo. Matè, yâ. Emmèyan nèka mangkèn potè olaè. Kurang air. Betul, ya? Dehidrasi. Èngghi, kurang cairan. Nèka potè olaè. Nèka mowana bânnè cè' ghânteng, potè olaè. Bânnè cè' raddhin, jhâ' din-maraddhin. Potè olaè. Bibir tak-lothak, mowa tè-potè olaè. Mènta ka Allah. Mustajab mangkèn. Tèmbhâng mèyan ka Mekkah, bârâmpa ka Mekkah mangkèn? Ka Madinah. Bârâmpa mangkèn? Pong-pong bâdâ bukka'an, pangoca', "Lar moghâ Ramadan bhâkal dâteng, dâr abâliyâ polè." Mon Ramadan sampè' kiamat, abâli malolo. Sabbhân marèn bulân Rebbâ, pagghun Ramadan. Kèng saporana, tako' Ramadan dâteng, ghulâ bân sampèyan la tadâ'. Èkaposang bân Ramadan, dâmma Musleh rowa lè. Jhâ' taon bilân ghi' ngrèsè nèng Wringin Nom la tadâ'. Adâ' la. Melkot lem kobhur. Bocah ghellâ' teppa' ka sampèyan mana pon. Masya Allah, ya Allah. Ngètèng sampèyan matè. Bâdâ. Dhâddhi, sè nyampang kaulâ bân ajunan ka'dinto samangkèn, pong-pong ghi' odi', ghi', pong-pong ghi' sehat, ayo gunakan kebaikan. Sampèyan nèka bhâghus, bânnè ghun solat malolo, Bapa', Ibu, bânnè ghun solat malolo. Enga' ghellâ' sampèyan nèka jhâ' sakèng sampèyan aberri' buka'an ka orèng sè lapar ghâruwa. Mangkèn sampèyan bânnè organisasi, secara pribadi la berri' buka'an. Dinana. Lagi ghun aèng berri', jhâjhân sanèka, wa, èyatorè. Èman. Mala para rabu Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ka'dinto pernah adhâbu sapanèka, "Fattashtul a'mala kullaha," engko' rèya la marè neliti, bi' engko' èteliti tong-settong amal-amal bhâghus rèya. "Fama wajadtu fiha afdhala min it'amit ta'am," maka engko' rè ta' toman mangghi'in, ta' toman mangghi'in kalakowan sè palèng tèngghi è dhâlem amal-amal kecuali aberri' ngakan ka orèng. Mangkana orèng Situbondo, orèng Sembagus, orèng Wringinanom ka'dinto para rabu, pagghun barokah mungkin segghut mabâdâ acara sè ka'dimma aberri' hidangan ka orèng. Marè berri', men. Apa la tadâ' makè nè'-kènè'an ya kana. Adâ' la, na. Mènta polè ka muslimat. Èngghi, anu, tentang dia kita luang, nyonjok angin men ada. Wuh. Cap kaki tiga, ya, tapi waduh. Arè, tenang, tenang. Kok mon ta' ngènom kalabâ' kemarin, ya? Iya, iya, Bu, langsung èngghi. Cerdas bener, Cong. Ini kan. Jadi kita memberikan makan kepada orang lain itu luar biasa. Ndak bisa begitu. Tenaga bâghi. Ndak bisa begitu. Mon bâdâ orèng itu kan terro mangghina, pangghi'in. Pokokna palebur lako kabhâghusân, karena lako bhâghus bânnè ghun sèttong. Wiridan kabbhi oddhiyâghin. Sholawat, marè sholawat istighfar, marè istighfar tasbih. Bânnè tasbih, tasbih rowa. Bacaan tasbih, subhanallah, alhamdulillah, ghâruwa. Baca kabbhi, la haula, marè sè nèka maca Qur'an, la oddhiyâghi kabbhi. Ca'èpon Sayyid Abdullah bin Alwi Al-Haddad nèng Risalatul Mu'awanah kassa', sènga' jhâ' sampè' ghun maca sèttong wirid, èko. Anapa polana? Bân-sabbhân wirid jârèya andi' nur, andi' asar, andi' hikmah. Nèng sèttong wiridan jârèya dhâng-kadhâng manfaatta ta' èkaandi' wiridan laèn. Dhâddhi bân lè-ngallè wiridan malè asarra nalkèt ka bâ'ân. Dhâddhi, dinna' rè bidhâ atèna, dârâna, ngan-bângana. Ollè asar sholawat, ollè asar istighfar, ollè asar la haula, hauqala, ollè asar tasbih, bân ollè asar bacaan-bacaan sè laèn. Dhâddhi, bâ'na jârèya pas dhâddhi orèng sè semma' dâ' ajunanèpon Allah. Ghulina bân ghuli wirid, ghulina bâ'na jârèya ghuli dzikir. Bahkan ca'èpon Al-Imam Al-Ghazali ka'dissa', kan jelas nèng Ihya ka'dissa'. Soro tauzi'il awqat. Dhâddhi, bâkto-bâkto ka'dissa' soro bâgi, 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 bâgi. Ko' marèn dhuhur maca rèya, marèn asar maca rèya, marèn maghrib maca rèya. Sanèka para rabu. Karena memang kita diciptakan untuk beribadah. Insya Allah abâli polè ka keterangan dhân kaulâ ghi' buru muslimat Nahdlatul Ulama, sala ampon berjuang nèng è muslimat, pas ghi' lebur nga' ghânèka alako kabhâghusân, insya Allah makè potona dhâddhi rèng molja. Sampèyan ta' osa abâs-ngabâs, bhunten. Jhâ' pottrana pasèra, katoronna pasèra, ta' osa. Ta' osa, bhunten. Mangkana panjhennengngan ghulâ carèta. Ghulâ pernah maca majalah, nèka insya Allah Jawa Tengah. Bâdâ orèng bâbinè' terro mondhugghâ. Ternyata ka'dinto parappa'na mondhugghâ, pas bapa'na sobung omor. Akhir ta' bisa mondhuk. Pas aniyat nèng dâlem atè, engko' ghu'-lagghu'. Mon andi' ana' bi' engko' èpamondhuk, dhina engko' makè mèskèn. Ternyata ana'na bâbellu' napa pètto' sanèka. Ya, ya, biyasa mon lambâ'. Ta' osa jhâ' takerja, ta' mon satèya duwâ' ana' cukup. Mon lambâ' 13, 14, 23, biyasa. Pon. Akhir para rabu, ana' bellu' ka'dinto, dhi-budhina sè lakè' ka'dinto sobung omor. Pas single parent. Dhâddhi sè bellu' panèka èbiayai kadhibi'in. Karna èpamondhuk, ta' èpaambu. Bi' tatangghâ ka'dinto èco-koco. Paambu jârèya mondhuk. Bâ'na la ta' andi' apa. Bâ'na la lesso. Bâ'na jârèya bahaya. Bâ'na jârèya la andi' panyakèt. Bâ'na la andi' panyakèt kencing manis. Paambu. Kan biyasa mon tatangghâ la, kan. Usil lo mon lo ka korang. Enjâ' sabinè nè, dinah engko' ta' èpaambu jâ' tang ana'. Ko' makè matè ta' arapa jâ'. Ko' sè pentèng tang ana' mondhuk. Dari hasil perjuangan itu, padahal ibunya itu buta huruf loh. Dari hasil perjuangan itu, delapan putra-putrina ka'dinto ternyata bisa merintis pondok pesantren dan punya pesantren, dan itu menjadi pengurus di Nahdlatul Ulama kabbhi. Pottrana sèra? Ya pottrana orèng biyasa. Empon jâ' mon can sè nèka, ya. Dhu dâmma ma' mondhuk kapan? Bit-abit nèng Sokoraja jâ' bân ana'na rèng tanè la pagghun dhâddhi rèng tanè. Ya tolos tanè, Pak. Jâ' la du'ana eppa'na. Paham? Ampon jâ' mon can sè nèka. Mayu na' mondhuk, na', dinah engko' lengko' sè bhudhu. Mayu bân mondhuk. Mondhuk ka sa. Wa' mondhuk ka Sokoraja. Wa' mondhuk ka Wali Songo. Wa' mondhuk ka Tanjung. Wa' mondhuk ka Sidogiri. Wa' mondhuk ka Ploso Lirboyo. Mara, Na', mondhuk, Na'. Mara dâ' emma bâ'na. Engko' nyarèya. Bân ghulâ yakin para rabu mon sampèyan nèka pottrana pamondhuk, nemmo sè kabiaya. "Innallaha takaffala li thalibil ilmi birizqihi." Jelas kan ya? Dengan Manhajus Sawi kan. Allah itu akan menanggung rezekinya orang yang cari ilmu. Èngghi, Pak. Ètanggung bân Allah. Mala dhâng-kadhâng orèng nèka, nèka mondhuk pottrana kabbhi bâbellu', rejekkèna lancar. Ambu, Pak, tadâ'. Pak, tadâ', dâmma rejekkè sè lambâ' roma tadâ'. Berarti la bâdâ rejekkèna bi' dhibi' sèbâ. Wahai saudara, ini kaki dulu. Kalau Allah sanggup menghidupkan ketika kita masih ada dalam perut ibu, dalam posisi nyongsang ghâ' kassa walaupun can bidan normal. Kan iyâ. Kan mon cèthak bâdâ è bâbâ kan nyongsang can kita. Walaupun can bidan normal, èkoca' normal, kalowar malè nyaman. Walaupun itu dalam posisi nyongsang, can kita bukan can bidan, nyongsang. Bâktona ka'dinto ka'emma ollè oksigen. Dâmma abân serrè. Dhika para rabu. Kakanan ka'dinto pèra' ghun lèbât dâri bujel, lagi di plasenta. Kakanan ghun lèbât dâri panèka. Masya Allah, odi' 9 bulân. Aghuli biyasa. Ètèngko nèng USG ka'dissa', jantungnya berdetak normal. Mala dhâng-kadhâng mon sampè' sekian dimensi, ètemmo mowana jhâ' mèsem. Ma' odi'. Kan mangkana sampè' bâdâ du'a, "Allahumma kama latafta bi khalqis samawati wal ardi, wa latafta bil ajinnati fi butuni ummahatiha." Ya Allah, sebagaimana Engkau telah memberikan kemurahan dengan menciptakan langit dan bumi. Maka jhâ' kemurahan. Apa dia? Apa lagi? Wah, langit bi ghairi amadin tarawnaha. È dimma bâdâ tiyang jhâ' dâ' tiyangnga. Duma ta' arempa. Arèya. Bâdâ tiyangnga. Arèya bhâi mon tambu angèn, ngètèk-ngètèk deh. Nèka kan? Terus, olatè ghunong-ghunong sè bâdâ ghâruwa. Ghâruwa para rabu èpaneng-neng bân Allah. Bhunten ta' longsor, kor jhâ' ghujur malolo. Iyâ mon tembhuk èjhuwâl malolo. Tanana èjhuwâl malolo, èghu-ghângghu dibego, iyâ longsor. Alhamdulillah. Kaulâ bân sampèyan semma' ka tasè'. Semma', kan? Iyâ. È dimma tasè'? Dâjâ èngghi. È dâjâ kan tasè'. Adhu, la bâli polè, yâ. Jhukemmè bâ'na, Jong. Keluar. Tasè' bâdâ è dâjâna. Ma' ta' alowap. Iyâ, bhender. Nèka, "Latafta bi khalqis samawati wal ard, wa latafta bil ajinnati fi butuni ummahatiha." Dan Engkau lemah lembut kepada bayi-bayi yang ada dalam perut ibu-ibunya. Coba, kalau Allah sanggup menghidupkan kita dalam perut, apalagi kita sudah keluar, Allah pasti akan sanggup menghidupkan kita. Kenapa kita harus ragu? Jhâ' pon orèng wali nyaman Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Kalau kita naik pesawat, kita tidak kenal kepada pilotnya. Bahkan kita tidak pernah melihat bagaimana cara kerja pilotnya. Tapi kita yakin kepada pilot walaupun kita tidak kenal dan tidak pernah melihat bagaimana kerjanya pilot. Kita yakin, dengan percayanya kita langsung percaya kepada pilot. Padahal kita tidak kenal. Mengapa kita kok tidak yakin kepada Allah yang kita kenal? Cengeng. Bâdâ din-tadin lèbât ngara. Sampèyan ka Mekkah. Oh, alhamdulillah, nèka jhâ' pon ghi' buru acarèta bahwa panèka adalah wakaf ghi. Jariyah dari almarhum Ji Haji Makki, ngghi. Lar moghâ dârâjât ghânjhârânna. Sèdhâ Mekkah, ngghi, sèdhâ Mekkah. Jhâ' pon ibu ghi, jhâ' pon Ji Makki, yâ. Sèdhâ Mekkah. Kaulâ bân sampèyan mèyos ka Mekka panèka para rabu la pas ju'-toju'. Pagghun maghi boarding pass, "Pak, nomor 22A." Toju'. Nomor 22B, toju'. La pas anu bâdâ pangomoman pagghun pramugari bân pramugara pagghun anu, soro aku sebbhu' pengaman, bilang anu, ada pelampung. Dâgghi' mba'an mon ghâgghâr buru dâna, iyâ buru. Dâgghi' carana buru bân dinna' arèya. Bhânding dinna' arèya, arèya labâng, mon emergency labâng bân lèbât dinna', dâ' buru dâ'. Iyâ, lebbi la nyellem-nyellem kabbhi. Mon ghulâ mon nompa' pesawat, ta' tao ngètèk, dan ma' ngètèk, yâ, mon matè-matè kabbhi. Ten, ta' ngètèk sakalè. Ghulâ la toju' la pasra, mon matè, matè kabbhi. Terros ka pilot, matè marèna. Padâ bân kiamat ghulâ. Napa matè ngètèk ka kiamat? Jhâ' padâ matè kabbhi. Bân kiamat sakejjhâ', matè la. Manè sakejjhâ' kè, Mas? Ma' ta' sakejjhâ'. Jhâ' lèndhu berkekuatan 7 koma skala Richter la bânnya' abi'na dalam waktu sekian menit, duat la bânnya' atosan èbu. Masa mon kiamat paghi' bâdâ ter-Richter? Dâ' Richter, dâ'. Pagghun rowa la, "Idza zulzilatil ardu zilzalaha" rowa la. Pagoyang domret jârèya, Pak. Tut, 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 tut. Sakejjhâ', yâ, Man, sakejjhâ' la matè, la matè. Ghulâ sè ngètèk nè bânnè kiamat, ghulâ sè ngètèk nè sèttong. Marèna kiamat, wah. Sallè jâgâi, la rowa sè ngètèk. Pas èpèntaè pertanggungjawaban, ghuru sè ngètèk. Waduh, mon kiamat ma' ngètèk, Ka'. Empon ghuru sakejjhâ' ghuru palèng, tut, matè, pon. Marè sè nèka, la jâgâ'ân rowa, kè. Wah, posang, deh. Mènta tolong ka sapa? Iyâ, mon salamet, mon ta' salamet. Posang. Iyâ, sèttong nèka, pon, sè bisa nolongin. Sèra? Nabiyuna wa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyâ, maca shalawat pabânnya'. Mangkana mon orèng lebur maca shalawat, insyaallah lagghu' salamet ghâmpang. Anapa? Andi' rèng dâlem. Bukan andi' rèng dâlem. Apa kan andi' rèng dâlem? Apa? Ma' ta' mator rèng dâlem, jhâ' rèng Allah dhibi' adhâbu, "Isfa' tusyaffa'." Kan rèng dâlem. Para Muhammad, sapa sè tolongna bâ'na bi' ko' iyâ dinna? Kan rèng dâlem, panitia, nah, kan. Jhâ' orèng panitia inti nè. Yâ, ta' bângal, jhâ' padâ panitia, nah. Panitia inti. Dhâddhi, lagghu' orèng bâringin anom lebur maca shalawat nariyah, pas ètanya'aghi bân malaèkat, "Dâmma rèya?" Maso' sowarghâ malaèkat. "Sapa nyoro?" "Nabi Muhammad." Iyâ, tao mon dâ' iyâ. Yâ, jârèya sampèyan mènta tolong ka Qur'an, pèra' ghun Yasin malolo sè èbâca. Al-Baqarah ta' tao èbâca. Ali Imran ta' tao èbâca, dâmma. Oke. Kan mon sorat Al-Baqarah bân Ali Imran kan panitia kèya, kok. Kan bâdâ duwâ' sorat bhâkal dhâddhiyâ rombongan. Dhâddhi sè noro' rombongan nèka salamet. Mon sampèyan jhâ' ta' tao maca Al-Baqarah Ali Imran. Teko Al-Baqarah mangoca', "Sari Yasin." Jârèya soro bâca kabbhi kok. Mon Yasin padâ. Sala èngghi Muslim maca Yasin. Masalah, ta' sala. Kèng sè lebbi samporna bâca kabbhi dâ' sampè' 30 juz. Palèng ghi' bâdâ nèka bâbâ sè ghi' ta' hatam. Bâdâ? Rata-rata. Rata-rata. Arè padâ bân musim kèng ta' tao karassan. Sè andi' Qur'an kita kèng ta' èbâca. Pon. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi sampèyan pola mè' ta' ètolongè sholawat, pola mè' ètolongè tasbih. Pola mon ta' ètolongè tasbih, pola mè' ètolongè istighfar. Jadi begitu terus, lagghu'. Lagi. Pola la kabbhi la ta' tao nolong, la tadâ' sè nolong. Ya pola mè' nal-kennalan dhâ nolong. Pola la. Mon sè jelas syafaat panèka sè jelas nèng hadis-hadis sè kowat. Sèttong Qur'an, duwâ' pasa. "As-siyam wal Qur'an yasyfa'ani lil abdi yaumal qiyamah." Nèka hadis hasan. Qur'an, maaf, puasa bân Qur'an bisa aberri' syafaat dâ' ka kabulâna Allah neng arè kiamat. Nèka hadis. Hadis sahih. "Syafa'ati li ahlil kaba'iri min ummati." Tang syafaat rè bi' engko' èsadhiyâ'aghi ka tang ommat sè jâ-rajâ dhusa, èsiyappaghi bi' engko'. Èghâbâyâ, anu, èghâbâyâ ban serep bi' engko' pas ètolong lagghu'-lagghu' bâgiyân ler-meller rè. Nèka sè adhâbu Nabi Muhammad. Kèng bâdâ hadis kèng ta' sahih. Dhaif nèka. Napa? Nèka. "Istaksiru minal ikhwan. Fa inna likulli mu'minin syafa'atan yaumal qiyamah." Pabânnya' nyarè kanca sè ghus-bhâghus, karna bân-sabbhân kanca sè andi' iman, ghu'-lagghu' bisa nolongè neng arè kiamat. Kèng hadis dhaif nèka. Walaupun Nahdlatul Ulama ghi' narèma ka hadis dhaif, asalkan ta' maudhu', kan sanèka. Pon, dhaif ghi' narèma. Kèng ghun lemah ghânèka, jhâ' la lemah. Iyâ, mon enga', mon ta' enga'. Nèka paham, paham lèbât. Kadâ' kè. Haram sempat bi' kaulâ. Kaulâ, maaf saporana. Kaulâ nèka palèng sengka konjhângan powasaan. Karna è compo' kaulâ andi' rutinan. Eng, sampèyan dâteng ka roma. Ngonjhâng powasaan. Duh, ta' ètarèma dâri jhâu dâri Sembhâghus ka roma. Ètarèma cè' jhâun. Aduh. Èngghi. Yèn tapè enga' ghânèka kaulâ. Sampèyan ghu'-lagghu' makè kaulâ la ka kanto, wah, ghun pahadâdâ. Kadâ' kè, ko. Sempat tapi kaulâ. Mèngghi mon sampèyan jhât niyat nga' nèka, makè kaulâ padâ ghu'-lagghu'. Lèbât kèya. Bân lambâ' ngoca' ta' nolong, nèko mangkadâ kadâ'. Kèng ampon. Malar moghâ terro ghi' bisa padâ nolongè. Padâ nolongè. Dhâddhi mon salamet, tolongè sè ta' salamet. Iyâ, mon padâ ta' salamet, torot. Mon la padâ ta' salamet, ma' ghi' nolongnga orèng. Jhâ' mèkkèr abâ' dhibi' la padâ ta' ètemmo karo'an. Kèng mon can potè ola, iyâ, salamet. Salamet. Kan sanèka nè, nèng hadis kan. "Ay Rabb," ay, artinya, "Ya Rabb," sanèka. "Ay Rabb, abdhina ka'dinto," can powasa rèya. "Abdhina ka'dinto la nahan orèng panèka lambâ' nèng è powasaan yang-sèyang, ta' èpangakan bân abdhina, ta' èpangènom bân abdhina, ta' èpatèdung bân binèna bân abdhina, ghârâ-ghârâ abdhina. Fasyaffi'ni fih, ta' langkong berri' èdhi, ètolongnga bân abdhina pamaso' ka sowarghâ." La, la, long-tolongè. Sanèka. Musleh. Oh, iyâ. Ro, DNS ro palèng ro. Ah, ro awal kan DNS ro. Ayo, sip, ro. Bagian cakat saja deh. Oh, sepak tarap aja. Mungkin udah ta' meller korang. Ini sè penting padâ lebur ka sholawat. Dhâddhi wah ngoca', iyâ wah ngoca', "Uy, mon ka malaèkat." Lagi wah ngoca', "DNS, yut." Allah, kana. DNS, dhâddhi, Pak, mon parlo paènga' ajâm taratar, ka'dinto. Kèng kaulâ mator ka sampèyan, ghu'-lagghu' mon sampèyan èpakon maso' ka sowarghâ, pas èberri' buku. Ternyata san buku nèka ternyata bânnya' lako bhâghus dâri sampèyan. Padahal sampèyan ta' patè alako bhâghus nga' ghânèka. Jhâ' nya-tanya'aghi. So' maso'. Nèka wah komplain. Kènto ta' taporop. Jhâ' ngoca' ta' taporop, ta' taporop, la maso'-maso' ra. Nèka paburung mahangar, ya. La so'-maso' ra. Kènto bânnè bukuna abdhina, kènto. Abdhina ta' toman, duh, bânnya' carèta. La ngoca', la, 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 burung, burung, burung. Bâh, bâdâ ghu'-lagghu' panèka. Ternyata jâèpon pernah asadhâka sekian, pernah haji sekian. Padahal ta' tao haji orèng jârèya. Kèng èangghep haji sekian. Iyâ bâdâ amal sè paraddhu ka Allah. Kèng ètolèngaghi. Jhâ' paghi' nyatanya kita kok burung, Pak. Pak Musleh, ka'dinto. Ya, bukuna, èngghi bukka'. Bu, ma' bânnya'. La, la, jhâ' ngèr-ngèr. Maso'. Maso'. Padâ bân orèng èberri' ca'-bâcaan bân kèyaè, jhâ' nya-tanya'aghi bârâmpa jumlana. Mèyan mon èparèngè mal-amalan. Cabis pamator ka'dinto. Iyâ apa, Na'? Abdhina terro nyo'ona ca'-bâca'an. Iyâ. Pas ghun èberri' tolèsan, dâ' jumlana, dâ' carana. Dhuli molè. Dhuli molè. Aro makè bâca bilâ bhâi ollè, sampèyan matè tolès. Mon ghi' tanya'aghi, cangkolang ka'dinto. Apa, Na'? Ka'dinto tadâ' tolèsanna. Abbâ, bâca 200 jârèya. Sampèyan ma' ètanya'aghi. Sampèyan ghi' comèl ma' ètanya'aghi. Ka'dinto anu, Kèyaè. Mènabi èpasaè-saè. Owo, la karè iyâ, Na'. Aduh. Salalu 200 bâgi usaha pasaè. Ka'imma saè motè ta' motè? Yâ, sèpa'an motè. Adâ' la ta' ollè jhuko' la. Paghi atanya. Apolong bân kalowarga ollè. Bo sè sèpa' ella, èko. Dah. La tas'alu an asya'a in tubda lakum tasu'kum. Jhâ' nya-tanya'aghi, mon jhâ' èjâwâb kèran jhân mapelengngen, jhâ' nya-tanya'aghi. La neng-neng, la ta' enga' Bani Isra'il. La soro nyambelli sapè, la nyambelli. Bani Isra'il nya-tanya, soro nyambelli sapè, ghi' tanya'aghi. Sè marè palakon apa bhunten? Sè bârna nèka mano, adu, jhâ' la tanya, la neng-neng la pas sambelli. Ella dhâddhi sasorat, pas sorat Al-Baqarah, ro. Sampèyan mon anu, jhâ' nya-tanya'aghi. Ta' èberri', nyaman. Ompama, abdhina terro nyo'ona ca'-bâca'anna kèya. La, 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 ta' osa ca-maca bâ'na, jhâ'. Bâcana engko' sè adu'aaghi. Wuh, sakalangkong kèya dâ' iyâ. Tèmbhâng èbâca. Sampèyan jhâ' rèng kadhâng manyarè rèpot. Dhâddhi, mon bâdâ buku dhâggi' ternyata ka'dinto jhât nyaman panjhennengngan, abâ'na panjhennengngan èsebbhut è buku panèka ternyata pajhât la panjhennengngan, pas ternyata è dâlem ka'dinto bânnè panjhennengngan, kalakowanna bânnè panjhennengngan, maso' kèng bâdâ amal sè paratus bernilai seperti itu. Maso'. Iyâ, termaso', ya. Ngètèk, ya. Polana sowarghâ nèka mafi balas. Ta' gratis, sowarghâ panèka larang. Larang, lesso. Ya pon Ustaz Das'ad itu, kenapa beramal baik itu kok berat? Ya karena hadiahnya sorga. Andaikan kipas angin. Pon, ente dulu. Abhâjâng rè, jhâ' sakejjhâ', kèng sengka. Padâ bân, cora' sengka padâ bân sè èsonnat, ro. Sengka nèng, bibir ro cora'an. Apolè tarawiyan, pas ta' lekkas. Wah, abit. Allah. Pola kèng ngatamaghi ya imam rè ko. Mangkana sampèyan mon ngimamin kala' dheng-seddheng, jhâ' ta'-santa', jhâ' bit-abit, makè la hafal Qur'an, jhâ' pas ngatamaghin. Kènga'èn sè è budi ro bâgiyân lap-hèlap. Sampèyan tako' èdina kadhibi'. Karowa sè è budi dhâng-kadhâng ampo ngocol. Ngocol ponapa? Karowa sampèyan. San la dâpa' ka ara'aital ladzi yukadzdzibu biddin. Karowa pahakemmè. Abit pakemmèna. Aro dâteng bilâ la tabbât. Tabbât buru kalowar. Ngara capo' kencing batu. Ta' dhuli kalowar kemmèna. Capo' bâdâ imam sè cerdas, pas èbâlik, tabbât èbâca kadâ'. Tabbât èbâca kadâ'. Aro enga' sandiwara aro. Pèna santri ro. Ècapo' kalèbun morlèkè. Matinggal bân Dulmawi. Matinggal bân Dulmawi, ya Allah, jhât nakal sè tarawih, ya. Kalèbun morlèkè maca tabbât. Mayu, Wal. Ya, la, terakhir rè, kowa. Wa, mongko. Marè ngolok salam, paghi' jâgâ polè. Matinggal usul. Interupsi. Sè molja, Pa', kalèbun morlèkè. Bânnè la marè, ghi. Abâ' rè anyar molaè rèya. Bâh, ma' ghellâ' maca tabbât. Iyâ, bi' engko' jadi bâlik, iyâ. Ya. Dan Dulmawi, abâ' rèya kita luang sakalè rè. Ya Allah, ya Allah. Oddhiyaghi lagghu'. È kanto. Malè la kabhuru sè berangkata, bâjâ ètabbât kadâ'. Ya Allah, lebur ka tarawihan nèka, tèngghi unik tarawihan nèka. Alhamdulillah, lebur kaulâ ka tarawihan. Kèng ghulâ sè cè' kerrongnga mon powasa'an ghun duwâ'. Sèttong buka'an, nomer duwâ' tellasan. Sahur dimma, can? Ta' patè kerrong kaulâ ka sahur, can. Ta' patè kerrong ka sahur. Ah, sahur. Sakè' tabu' kèng jâ-kajâ. Mangkana, tèngghi. Mangkana sahur panèka neng dâlem hadis tella èsabut, "Tasahharu fa inna fis suhur barokah." Kan sanèka ghi. "Fa inna fis suhur barokah." Bânnè sahur, wa. Mon sahur ro kakanna. Mon suhur lakona. "Fa inna fis suhur barokah." Karna songghuna è dâlem sahur jârèya barokah. Dulâi kabâlâ jâ' barokah. Anapa? Polana jâ-ngajâ sahur, bro. Sakè' tabu', apa polè pajhât ta' èanga' polè. Nasè'na cellep, jhuko'na cellep, pola cellep kabbhi. Adâ' apa? Sè lè kakan maso' ka dâlem, jrut. Ada, ada. Asam lambung, Pak. Mangkana, apa kodhu ngakan? Ta' osa, ta' osa ngakan. Sè penting niat ngènom aèng. Padâ niat sahur. Korma. Kor dâ' budi kol 12. Mon ngaghi' buru ghulâ bâri' ngakan bânnè sahur, ro. Nambâi buka. Kamma nyèssa, Bang? Abit pon. Ampon, nyè, lesso, nyè. La ta' nemmo sè kabâlâ, nè. Saoran la marè, sambel la marè kabbhi padâ. Awan para rabu, sebentar kaulâ. Dâmma haddam ro lagu. Awan, marè kabâlâ, ghi. Kè ngaèn ta' lowang kè bâ molè marè. Aèng barokah, nè. Mon rè kalabân, Cong. Mon rè la, Cong. Alè padâ diparèngè nyaè kok. Ya. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, 1 jam setengah sudah, wahai saudara-saudara. Udah sampai sahur. Cè' lè kabâlâ jâ' sahur ta' nyaman sampai sahur. Kaulâ lèko ghi' andi' acara è compo', dhuhur dâri Mesir Moroka. Dinna' jhâu mala pola. Ta' rèng ko' mon andi' sepedana Siva rowa. Karè maroros kadhâjâ'ân dinna'. Adâ' apa? Arè kaulâ alèng-lèng rè marèna. Ya usaha lè bâdâ tol apa? Messen lè sepedana Siva ta' nemmo. Upin Ipin. Upin Ipin andi' aper, wa. Wa, obun ta' lem tombu. Saporana, Kèyaè. Kaènto mon ta' èajhâk aghâjâ' tèdung kabbhi nèka, Kèyaè. Nèka ler-meller nèka. Mon èajhâk aghâjâ' nèka, wah, mènta sampè' sobbhu. Demikian, saudara-saudara, saya mau undur diri dulu. Wah, embu' la ta' cocok modâ sajhâm satengnga malah. Kok biyasana sajhâm ya, kèng polana, kèng pakon nyèssa, tambâ satengnga. Tèmbhâng èdukani kok. Ora apa. Pon sè ka'dinto. Kemmè sè dulu. Èbân du'ana. Arè ta' la tempowan ka ko'. Salam baca salawat nariyah sekalian. Allahumma. وتنال به الرغائب. ويستسقى الغمام. وصحبه في كل لمحة ونفس. كل معلوم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا، وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا، وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم ارزقنا الجنة بغير حساب. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو محروما أو مطرودا. اللهم بارك لنا في ذرياتنا وعافهم ولا تضرهم، ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم، واجعلنا وإياهم إماما للمتقين وقرة أعين في أمور العلم والدنيا والدين، واختمنا وإياهم بخاتمة السعادة والحسنى يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.